Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, kemarin saya coba-coba eksperimen menyimpan adonan roti, pizza, donat di kulkas selama kurang lebih 74 jam. Bagaimana ya hasilnya? Kira-kira apa masih bisa dipakai atau udah nggak bisa dijadikan makanan lagi? Kita saksikan aja yuk. Sebelumnya, saya mengucapkan terima kasih banyak yang sudah subscribe. Walaupun subscribernya itu belum banyak, tapi sangat berarti untuk saya sebagai ibu-ibu, emak-emak rumah tangga. Mendapat subscriber itu senang banget loh. Makanya saya ucapkan terima kasih buat teman-teman yang sudah subscribe. Dan yang belum subscribe, mangga di subscribe. Mudah-mudahan kita bisa belajar bersama-sama di channel ini. Yang pertama ini ada dua adonan, yang satu kalis, yang satu nggak kalis. Selama 3 hari dimasukkan statis ya gitu-gitu aja karena dia membeku ya. Nah setelah dikeluarkan dan dibiarkan mencair ternyata dia mengembang. Jadi artinya raginya itu masih aktif. Nah sedangkan adonan yang disimpan di kulkas bawah, nah yang kiri itu yang dibikinnya nggak kalis. Kalau yang sebelahnya itu waktu itu saya bikinnya kalis. Yang nggak berubah teksturnya begitu-begitu aja. Tapi kalau yang di kulkas bawah itu dia mengembang cuman pelan-pelan gitu, nggak cepet. Kalau untuk tekstur semuanya ini baik yang di freezer ataupun yang di kulkas bawah itu ternyata sama ya setelah dikeluarkan nggak berubah gitu. Nah ini adonan dari freezer yang sudah mengembang. Kita coba ya, kita buat donat aja deh. Nah kita bentuk lagi pakai terigu ya biar mengurangi lengket-lengketnya. Nah yang baru saya buka ini adonan waktu itu saya bikinnya cuma diaduk-aduk aja asal nggak sampai kalis gitu ya. Tapi kalau udah kita coba giling-giling lagi atau ditepuk-tepuk lagi itu lumayan jadi lebih kalis daripada awal waktu kita cuman aduk-aduk aja gitu. Nah ini kita bulatkan, kita kasih terigu ya kayak dibedakin gitu biar halus permukaannya. Boleh juga dibulat-bulat seperti ini. Nah setelah itu kita biarkan beberapa saat supaya mengembang ya. Nah setelah dibiarkan beberapa saat harusnya sih sampai mengembang 2 kali lipat. Cuman karena saya buru-buru nih biar cepet aja, belum terlalu mengembang udah digoreng, akhirnya kan tenggelam dekat ke dasar api, ke permukaan itu tuh wajan jadinya gosong deh. Nah ini permukaan tekstur bagian dalamnya ini agak berongga ya karena kan waktu membuatnya itu nggak kalis, jadinya begini dalamnya tapi tetap lembut dan enak ya. Oke teman-teman, dari pengalaman ini saya sekarang nggak terlalu repot loh kalau ingin membuat adonan roti, donat, ataupun pizza. Itu bisa cukup 1 kali bikin adonan, tapi bisa untuk beberapa hari ke depan. Cuman tips dari saya kalau ingin dipakai untuk beberapa hari ke depan itu kita pisahkan sesuai porsi yang kita butuhkan. Oke teman-teman, sekian video dari saya. Kalau ada kritik membangun, saran silahkan tulis di komen ya. Sampai jumpa di video yang selanjutnya. And have a nice day. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.